Ажабайдал эрхилхэдэнь бэлэн бэшэ, газар нютагуудта, сүлөө сэдьхэлтэ отог арадуудай нүүдэл байдал зохёогдоһон байна. Гүрэнэйнгөө хилэ ехэ болгожо байдаг, газар ажал эрхилдэг арадуудта ороходоо, нүүдэл арадууд хэзээдэшье үсөөн байдаг байһан. Яагаашье һаань, хэдэн зуун мянган жэлнүүдэй туршада нүүдэл зоной тэмсэл урагшагүй байха ёһотой һэн. Тиигээшье һаа тэдэ нэгэтэ бэшэ газар дэлхэй доһолгоо. Тэрэнь лэ гайхалтай. Хунну гүрэнэй эзэн хаан модон үеһөө хойшо хэрбээ эшэгы гэртэ ажаһуудаг арадуудта амгалан байдал асаржа шадахагүй һаа, хэншье нүүдэл арадуудай эзэн болохо эрхэгүй байһан. Тэрэ гэһэн сагһаа хойшо арад зоноо аршалха агуу ехэ баатарнуудые тэнгэри газар хоёр үршөөдэг байһан. Эзэрхүү хитадуудые Дулаан Хуанхай мүрэн хүртэрынь үлдэһэн Дальжихай тиимэ байгаа. Мүнхын айл гүрэниие тогтоожо, Энэдхэгһээ Хара далай туласа агуу ехэ торгон зам тогтооһон залуу Ашынашье. Үльгэр түүхэдэ ороһон хаашуул Бумын, Истеми, Кутлук, Бэлгэ хагаан. Тиигээд юртэмсэ дэлхэйе ондоо болгоһон Тэмүүжэн. Бодо. Барчуу. Бодо, бодо. Аба бидэ хоёр ябахамнай. Барчуу. Энээниие ганзагалжархи. Тиигээд тэрэ адуугаа һайнаар хараад байгаарай. Тэрэ хүгшэн шоно шуһанай амта таняахада дахин ерэхэ байха. Барюулһан гүүгээ яаха болоноб? Яаха, яаха. Мүнөө тэрэ шубуу шонхорой шоно нохойн хүнэһэн болоод дүүрээ. Номо һуршаа бэлэн байлга. Үглөөдэр би Мүнэлигээ хүбүү дахуулаад ерэхэб. Тэрэ хүбүүн үргэл хэрэг бүтээхэдээ бэрхэ гэлсэнэ. Чү. Чү. Заха хизааргүй манай үргэн тала. Намдуу Амгалан. Теэд энэш худал. Анхан хэды шэнээн эрэлхэг баатарнууд эндэ түрөөб. Хэды шэнээн шуһата хямараа үзөөб. Есүүхэй баатарай хорлуулһанай һүүлээр нүүдэл арадуудые хэншье суглуулжа шаданагүй. Хабуул хаантай Хитад дайгаар ошоходомнай Губиин элһэнһээ олон гэхээр хитадууд байгаа һэн. Арбан тээшээ таршаһан эб үгы бидэн тэдэнтэй тэмсэжэ шадахагүйбди. Мүнөө Хабуул хаан шэнги зоной һуури хэн эзэлхэб? Хүхэ мүнхэ тэнгэри хэзээ манай эб үгы ноёдые эблэрүүлжэ, анханай амгалан байдал асарха гээшэб? Есүүхэй баатарай хүбүүн Тэмүүжэн баряанһаа тэрьедээ гэлсэнэ. Харин тиигээд хайшаашьеб үгы болошоо гэлсэнэ. Үхибүүн наһанда үдэшэ болохые ядараа хүлеэгшэ һэм биб. Ямар дуратайгаар үльгэрэй һайхан ад аймшагтай орон руу шунгадаг байгаа биб. Һүүлдэнь һүниндөө удаан унтажа ядахаш. Хүдэһэн хүнжэл руу тархияа бухаад, эжынгээ дулаахан эльгэндэнь нялдажа, һүниин нюуса абяануудые шагнажа хэбтэхэдэ, айжа хэбтэхэдэ ямар гоё һэм. Ехэ болоходоо үльгэрэй шүдхэр шолмосуудһаа айхаа болёоб. Зүгөөр улам улам зоригтой, зүрхэтэй баатарнуудаар һонирходог болоо. Һалталмал хуйг дуулгатай, үзэгдөөгүй һайхан хүбүүн ерээд, гар дээрэ намайе тэбэрин үргөөд, хүлэг мориндоо мордожо, тала дээгүүр элин, яларжа байһан мүшэд руу зүүдэн соогоо ниидэгшэ һэм. Мүнөө шуһанда зууралдашаһан нюурынь зүүдэн соогоо харанаб. Үбсүүндээ шаагдашаһан һуршатай, зүдэ рүү хахарха хубсаһатай зүүдэн соомни ходол ерэнэ. Зүүдэ зүүмни, үльгэр байдал хоёрни мүнөө хуу худхаршанхай. Мүнөө эрэшүүлэй дайнда мордоходо, нүгөө үлэһэн бэшэниинь эндэмнай олзотой бусаха юм гү, али үльгэр гэмтэнхэй бусаха юм гү, нэгэ гэбэл найр наада наадаха юм гүбди, али үхэһэн бэеыень газарта буулгаха юм гүбди гэжэ һанаагаа зободог болошонхой. Басагамни, бү уяда. Сэдьхэлээ бү томоло. Хүн бүхэн табисуураараа, үйлынгээ үреэр үбгэншни болохо хүбүүн һортоотой һэн. Тиигээд лэ түргэдэжэ ябаһаар алуулаа ха юм. Хара буулжа үхөө. Ши үшөө залууш. Һайн нүхэрые оложо үрдихэш. Би удаан хүлеэгээб. Теэд тэрэнь хэзээдэшье бусахаа болёо гэжэ мүнөө би ойлгооб. Тиигээд тэрээн тухай бодохоошье болёоб. Теэд нэгэл мэдэгдээгүй, хүлеэһэн мэдэрэл досоомни сэргүүлсэһэн зандаа. Һайнууд байнагты? Бурханай хараар һайн. Танай харгы хэр бэ? Тэнгэриин заяагаар. Адуу малтнай арьбантай. Арьбантай. Даагантнай далантай. Далантай. Харгыһаа амаржа, гэртэ ороод, халуун эдеэнһээ ама хүрэгты. Та энэ тогоо хаража байгаарайгты. Мяхан болохоо байна. Би гаража моритнай табяад ерэхэм. Би Боршо, Нагуу Баянай хүбүүнби. Мүнөө жэл үбэлнай яһала бага, саһатай. Бараг үбэл болоо. Адуу малнай сэбэр, тарган. Гансал шоно олошороо байна. Хэды жабаа хайдаг табяа һаамнай, үсөөн болоһон юумэн орой харагданагүй. Уржа үдэрэй нэгэ гүйэмнай баражархёо. Бараһан өөдэлхэгүй юм һэн лэ даа. Үгы, та яагаа багаар эдинэбта? Садхалан гээшэ гүт? Садхалан шоно дүрэгүй. Садхалан баабгай зүрхэгүй. Үглөөгүүр хүртэлөөд замдаа гарахаяа. Нээгүүртнай. Нэгэ һүрэг адуу тууһан зон үнгэрһэн байна. Хараагүй гүш? Хараа. Үглөөгүүртэн үнгэрһэн. Тэдэшье хулгайшад. Хулгайшад. Ши юунэй, моридо бусааха гэжэ хойно үнгүүлгэжэ ябана гүш? Гансаараа гү? Гансаараа. Зүрхэтэйш. Зүрхэтэй байнаш. Үгы, тэдэнэй мүнгэгөөрөө хүниие хүсэхэшгүйш. Хүнһөө тэргэжэ шадахагүйш. Иимээр орхихо болоо һаа, түрүүшын залинда сахюулуужам. Хэншье хүнэй зөөри хулуужа эдлэхэ эрхэгүй. Иимээр орхин хара үхөө һаань дээрэ. Хэбтэжэ харгыһаа амара. Угайнгаа зэдэ зүбшөөлгүй габ. Шамтай ябалсахаб. Шинии морин эндэ амаржа байг. Минии моридоор ябахабди. Адуугаа яахабши? Хара үһэгүй орхихо гүш? Үлөөдэр аба ерэхэ. Харана бэзэ. Залхуутай болошоо. Ходол гансаараа. Хүн зоншье хажуугаар байхагүй. Бидэндэ үшөө юун хэрэгтэйб? Годлитой абаарай, хэрэгтэй болохо. Зэ, ябаа гүбди? Залаан мүр мүрдөөд яахамнай? Энэ мүрнүүдэй ошоһон зүг тээшэ хэнэйшье хүреэмби гэжэ абаад уулаа һэм. Хүдэлгэмөөн зүүн зүг тээшэ гүйлгэел саашань. Үдэшэ багаар лаб түргэн хүрөөд байхабди. Хүрээниинь хаанаб гэжэ һайн мэдэнэ гүш? Гэргэ гэжэ хүндэ нёдондо тэндэ зуһаа һэмди. Тиигээд мүнөөшье зун зуһаха гэһэн аад. Хулгайшад тэрэ хүрээнэй хашта. Гүйлгыт тиишээ. Ха! Шу! Хүбүүн, нээрэ гурбан хүн һүрэг адууһа туугаад гараа. Хараа гүш? Ши хэлэгүй юм гүш? Һүрэг адууһа, һүрэг адууһа туугаад гараа гурбан хүн. Тиишээ шуу, тэрэ зүг руу. Мүнөө сагта хулгай худал гэжэ юрын лэ байдал болошонхой. Хэн нэгэн мордоо хулуулгаад, тэдэнэй бэдэрхэшьегүй. Харин нүхэдөө суглуулаад, ондоо бэлшээри бэдэржэ гарана. Үнгэрхэдөө үлүү гаргана. Юундэ гээшэб? Юундэб гэхэдэ, отог бүхэнэй, уг бүхэнэй ноёд өөдэгүйнүүд. Ой тайгаар ангаар яатаниие эрьюулээд, архяа намнаад, хайшан гэжэ амтатайень залгиха гээшэб гэжэ бүхы һанааниинь зон тухайгаа бодохо огто сүлөөгүйнүүд. Теэд хайшан гээд журамтай болгохобши? Гэм хэһэнэйнь түлөө мүнөө хэниие хэһээнэб? Шуран хүн аргын олоод мултарна, баяниинь эдилгүй гэнэ. Харин нэгэ хони хулуугаад баригдаһан барлагые баряад, үхэтэрынь сохёод, ажал хүүлэжэ бүхы наһаарынь сэнгынь түлүүлнэ. Һэнэл даа, бүхы хуулиш. Хамаг хуулиш хүбшэлөөд татаатай байһан һурша шэнги байха ёһотой. Хүбшын халта дайра, һурша сэхэ шам руу зоогдохо. Ноён гү, нохой гү, баян гү, үгытэй гү, илгаа байхагүй. Тиигэжэл журам тогтоохо хэрэгтэй. Тала дайдадамнай журам хэрэгтэй. Хүнэй ами наһа зөөри харгуулһан буладһаа хатуу хуули хэрэгтэй. Хулгайшанайнгаа үшөө һүүлынь бариха хэрэгтэй. Эдэ хадануудай саана Байгал далайн эрьедэ минии эхымни түрэһэн нютаг бии. Ерэхэ хабар заатагүй ошожо, угайнгаа зэдтэ үргэл хэхэ ёһотойб. Би шамтай ябалсахаб. Моридшни эндэ байха ёһотой. Тиимэ, эндэ байна. Теэд мэдэгдүүлэнгүй намнажа шадахагүйбди. Халта хүлеэе. Тиимэ. Үдэшэ багаар дүтэлүүжэбди. Тэмүүжэн гэжэ нэрэтэйб. Эсэгэй баатарай хүбүүнби. Тэмүүжэн, хэлэл даа. Таргуутай Кирилтух шинии холыншье түрэл бэзэ? Түрэл. Теэд хайшан гээд түрэлхидтөө тиимээр хандадаг юм? Ши хаанаһаа дуулаа һэмши? Газар дэлхэй шэхэтэй, аматай. Бүхы наһаараа эсэгэдэмни хороо бусалжа ябаа. Эсэгымни наһа баранай һүүлээр хороо маанад дээрэ гаргаа. Теэд эсэгыншни нүхэд сэрэгшэд яагааб? Сэрэгшэдыешни дайнда ябуулха хэрэгтэй. Тарган таргатайһаа хаанаб даа, Ононой эрьедэ хоргодоо гүт даа. Тиигээ. Теэд хайшан гээд хүзүүндээ ханга угалаа хүмши? Сэрэгшэдынь намайе баряад, богоолдо адляар хүзүүндэм ханга угалаа һэн. Богоол шэнгеэр ажал хээ һэн гүш? Хээ. Теэд хайшан гээд таргатай хирэлтэ уухаа тэрьедээ хүмши? За, болоо, саг ерээ. Хонхолой! Адуугаа сайн хаража бай. Бү унта. Босоод! Моримнай хулуужа байна, мориндоо мордоё! Бодолой муухай! Бодо! Бодолой муухай! Бодо! Бодо! Дуулнагша, үгы гү? Орхи! Орхи, энэ шалаа! Орхи! Һуу мориндоо, түргэн һуу! Агш, бишни мүнөө шамда энэ дала дээрэшни шинингээ хуби заяашни харажархихуу даа. Дайдынгаа зэдэ хуби заяаншни һайшаагдахал юм байна. Оо, байл даа, байл даа. Тэрлигэйшни хормойе табан, үгы, юһэн хүбүүд гэнэ. Юһэн хүбүүд, табан басагадай хүлнүүд гээшэ гэнэ. Юһэн хүбүүд, табан басагад. Оо. Байл даа, байл даа. Хажуудань үшөө нэгэ эрэ хүн харагданал. Шаб шара. Үгы. Хаб хара эрэ хүн. Тэрэ үхибүүдэйшни эсэгэ болохо нүхэр хаш даа. Оо, һүрхэйхэн лэ эрэ хүн даа. Һүрхэйхэн, һүрхэй, һүрхэй. За, та хоёройнгоо тогооетнай харажархия. Уу, ямар гүнзэгы тогоотой юм та, а? Гүнзэгы. Амтатай эдеэ энээн соогоо шамнахалши даа. Баян барадан болохот. За, бишни газаа гаража, наран доро игаажа байжа, сайгаа уухаш даа. Минии үрди үгы һаа, намайе алаха байгаа. Буряад. Минии үрди үгы һаа, намайе алаха байгаа. Хэлэ даа, Тэмүүжэн. Дайсанаа хайрлажа үзөө һэн гүш? Үзөө. Гансал урбаһан хүниие хайрлажа үзөөгүйб. Хамаг алуур, гомдол, шуһата ябадал эндэһээ эхитэй. Урбалтаһаа муухай нүгэл үгы. Ши намда урбахагүй гүш? Тархим таһаруужаг. Ши хаан болохоо һанана гүш? Бидэ булта хүхэ мүнхэ тэнгэриин мэдэл доро байнабди. Хамаг алуур зоболон тэрэнэй мэдэл доро, тэнгэриин мэдэл доро. Шамайе хүхэ мүнхэ тэнгэритэй Дайдан Эзэдтэй хөөрэлдэдэг гэжэ һурагби, нээрээ гү? Бидэ булта хүхэ мүнхэ тэнгэриин мэдэл доро байнабди. Хэн юун болохоб, тэрэнэй мэдэл доро, тэнгэриин мэдэл доро. Жаргал гэжэ юун болоноб? Хүхэ шоно зууһандаа, эрэ хүн зориһондоо. Энэл даа жаргалшни. Юумэ хээ юм һаа, бү ай, айгаа юм һаа, бү хэ. Үхэлһөөшье бү ай. Адуумнай байрадаа һаад, хоёр мориднай дутуу. Хүбүүмни хаана орошобо гээшэб? Дуулана гүш? Шаазгай шамда юун гэжэ шахананаб? Ямар шаазгай? Тэрэшни яахашьегүй. Хүхэ мүнхэ тэнгэриин харууһан доро. Хоёр моридни хаана орошобо гэжэ шахананагүй гү? Ши хаана эндэ бии болошобош? Мориноймни зогсоһон газар минии гэр байра гэжэ мэдэхэгүй хүн гүш? Тэб тэнгэри, ши намайе абараа һэнш. Амиды ябаһан сагта энээнииешни би мартахагүйб. Эндэ һая далибарааханиие араатын шүдэнһөө абарааб. Зоригтой нашан харсага далижагшаа гү гэжэ һанаа хүм. Теэд юун? Далижааб? Далижажал ябана. Магад нашан, магад аймхай нугаһан. Даб дээрээ мэдэгдэнэгүй. Хаагуур ябаабши, хэлэ гэнэб, хэлэ! Аба намайе алан алда. Орожо сай ууя. Аягатайхан алталмал шарахан сайемнай хүртыт даа, манай ахай. Би танайнгаа урда хүгэржэл байна гээшэлби даа. Энээнииемнай тэрэ дээдэ тэнгэри хүрэтэр хүргэжэ үзыт. Энэ минии хүбүүн Боорчуу. Иимэл даа, энээхэн хүбүүе танда харуулха гэжэ, хайшаа хэн болохо гээшэб гэжэ би танаа урижа асарба гээшэ аабзабди даа. Энэ Тэмүүжэн, Есүүхэй баатарай хүбүүн. Ханга хүзүүндээ һуглаһан хүн бүхэн богоол болодог. Теэд хангада Тэмүүжэн диилдээгүй гэжэ харанаб. Урдань үшөөшье ехэ зоболон, аюулнууд хүлеэхэ. Теэд агуу ехэ хаан болохо. Ариг сэбэр булагай тунгалаг уһандал арад зониие суглуулжа, дэлхэй дээрэ эгээл һайн журам ёһо тогтоожо, энэ арадаа хүхэ монгол гэжэ суурхуулха. Тэнгэриин зарлигта ами наһаяа зорюулжа, ордон соохи байдалһаа арсажа, юрын хубсаһа үмдэжэ, юрын эдеэ эдижэ, 12 хаан түрөө эзэмдэжэ, хаан ноёдой хёмороо усадхажа, дарлагдаад, үгыржэ, гуйраншалһан үй түмэн зониие сүлөөлжэ, далайһаа далай хүрэтэр бултыень нэгэ гар доро суглуулха. Энэ үнэн сэхэ сэсэн хүн эб найрамдал, эрхэ сүлөө тогтоохо. Хэдышье дурлаагүй һаа, дайнай хүсөөр эб найрамдал бүхы юртэмсэдэ асарха. Тэмүүжэнэй түрүүшын нүхэр Боорчоо баруун гарынь болоод ябалсаха. Хүбүүн, Гансаараа хойноһоонь эрьюулжэ ошохоо яажа зүрхэлөөбши? Тэнэг нугаһад һүргөөрөө. Омог бүргэд гансаараа. Юунһээ шээхэб? Яахаб, иимэл байха ёһотой. Бишни хайшан гэжэ амидархабши? Яа, яаха даа гэжэ. Саг хатуу. Хулгай худалһаа, хариин дайсадһаа манай шэнги түлеэр хүнүүдые хэншье аршалха дурагүй. Тэб тэнгэри. Өөһэдынхиеэ тоноод, тонохонь багадаад, түрэлэйнгөө хүнүүдые богоол болгоно. Хэлэл даа. Хүн зон хаа хаанагүй маанадтал адли иимэл байдалтай гү? Иимэшье, үшөөшье доро. Юуншье гэһэн саг болоо гээшэб. Нэгэ хаантай һаа, бүхы зон иигэжэ зобожо түлижэ байхагүй һэн. Ноёд гэжэ нохойнууднай үгөөшье ойлголсохогүй. Ухаан муутай зон. Тэнэг шубуун. Энэш шубуун бэшэ. Энэш шубуунай дүрсэтэй ёрын эзэн. Нэгэ харагдахадаа, нэгэ харагдахагүй. Ходол зоной хажуугаар эрьелдэдэг юумэн. Дуулаба гүт, яатараа сошобоб? Яахадааб гэхэдэ, тэнгэриин нюуса таадаг хүнтэй дайралдашаба ха юм. Хэрбээ муу зоной шамайе иигэжэ айдаг һаань. Тэдэш айдаг болохо. Ногоо Баян, ноёд тухай хөөрэлдөө эхилбэш. Булта тэдэниие зэмэлнэ, хараана. Хара гү, үгы гү, муу гү, һайн гү. Теэд тэрээнгүйгөөр байжа шадахагүй. Ноёдойгүй болобол, уг зониинь арбан тээшэ задаран хосорхо. Тэмүүжэн, би ондоо юумэн тухай хэлэнэб. Хаантай байхада дээрэ һэн гэжэ. Теэд хааншни таргуултай кирэлтэ уухада адли байжа магад. Магад. Хаанай харша ябадал, нэгэ хүнэй ябадал. Ямаршье хаан ямаршье угуудые суглуулжа, нэгэ гар доро оруулна ха юм. Улад болгоно ха юм даа. Хёмороонгүй болоно, дайсад добтолхоёо байна. Шуһан дэмы адхарнагүй. Наймангуудай газарта энээниие үнинэй ойлгонхой. Хэрээдүйшье ойлгожо эхилэнхэй. Гансал манай газарта манай ухаан хүрэнэгүй. Ухаан гэжэ гү? Энээнэй эсэгэ Есүхэй баатарай ухаан хүрэдэг байгаа. Теэд ноёд хаан болгохо дурагүй байгаа. Ногоо Баян, гансаараа зөөжэ ябахаяа айнагүй гүш? Айна. Муу һанаатай зон шинии зөөри тоноһондол дуратай сагтаа малыем намнажа ошоходоо болохо. Үгышье һаа, гэр бараайем, тэргэ шаргыем буляаха, али алажархиха. Теэд хүреэн дахаад ябахада баһа нэгэ таагүй. Бүхы мал һүрэг хүреэн тойроод, бэлшээри гэшхэнэ. Тиигээд турана. Тэмүүжэн, ямар хүн зон моридыш хулуугааб? А? А, мэдэнэгүй. Элирүүлжэ байха сүлөө болоогүй. Энэ минии боорчуу. Эхэндээ, аминдаа алдажархиһан үгы бэзэ, а? Үгы. Шинии барижа байхые мэдэхэгүй ерээ. Нагуу баян, Хунгираадуудташье хэрэг гараа. Дайсадсай басаган намда зууршагданхай. Өөрын гэр байратай болохо, гэр бүлэтэй болохо саг ерээ. Дайсадшни би һайн мэдэхэб. Хүндэтэй баян хүн. Харгы замдамни танай Барчууһаа дүтэ хүн намда олдохогүй. Барчуу бидэ хоёр нэгэдээ һаа, ехэнһээшье яахагүйбди. Үлэһэ гарама зоригтойш даа, муужам. Сахюулжа, намнуулжа хэһэнэгүй гээшэ гүш. Басаган, энээн соо шүлэ нэмэл даа. За, түргэлыш даа. Үнэн хүсэхэдэтнай хорихогүйб. Таанад харгынгаа эхиндэт, би эсэстэнь. Бэе бэеынгээ түлөө тэмсээ һаа, юундэшье, юундэшье диилдэхэгүйт. Тэмүүжэн, мориншни үргэлтэрөө ябаа. Минии адуун соо үлэжэ амара, орондонь энээниие эмээллэжэ мордо. Һайн даа. Үүлэн эжыдэшни, дүү хүбүүдтэшни бэлэг. Хүнэһэн хоол. Һайн даа, һайн бэлэйт. Боршуу! Мориндоо мордыш. Үнинэй нүхэр сэрэгшэн болохоо жөрөөдөөш. Тэмүүжэн, мүнөө ябажа байгша зоной харгы зам эли тодо. Ута жолоотой харгы замаар үшөө хэншье ябаагүй. Хүнэй хүлые гэшхээгүй, хүлэгэй туруунай ябаагүй харгы зам тухай хэн юун гэхэб? Зоригтой эрэ сэрэгшэн хоёр бэлэн зам бэдэрхэгүй. Энэ эм дом харгыдашни бэеэ аргалжа ябаарай. Һайн бэлэйш, эгэшэ. Һайн байгаарай таабай. Боршуу, намайе хүсөөд үзэ. Эсэгэ эгэшэ хоёртоёо Боорчо бэшэ уулзаагүй. Хахасаһанайнгаа удаа удааншье болонгүй, Тэмүүжэнэй дайсадта тэдэ алуулаа. Хэдэн һара үнгэрһэн хойно 13 000 зоригтой эрэшүүл Тэмүүжэниие дахахаяа суглараа. Тэмүүжэнэй өөрын бодолоор нүүдэл арадые суглуулжа, зоной байдал һайн болгохо гүрэн тогтоохын түлөө үшөө аяар 26 жэл соо тэмсэл үргэлжэлөө. Дэлюун болодог нютагта 1206 ондо ехэ хаанай зэргэдэ хүртэжэ, Чингис гэжэ нэрэ абахадаа, Тэмүүжэнэй хэлэһэн үгэ: «Хадын харьялһан уһандал сэбэр тунгалаг сэдьхэлтэй энэ арад минии бүхы зоболон аюулые тоонгүй, минии бүхы дайсадай урдаһаа намтай хамта хуби заяагаа холбожо, эсэс хүртэрөө намда үнэн сэхээр, юунһээшье зүрхэ алдангүй минии хамаг хүсэлые дэмжэжэ ерэһэндэнь Хүхэ монголнууд гэжэ нэрлэхэ зарлиг болгоноб». Һүүлдэнь хэлэһэн байдаг: «Хэрбээ Чингис хаанай һүүлдэ би болоһон хаашуул, яса гээшые хатуугаар сахижа ябаагүй һаа, гүрэн түрын хэрэг бутаржа һандарха. Дахин дуратайгаар Чингис хаание хэдышье бэдэрээ һаа, олохогүй. Хэрбээ уг удамынь ясадаа урбангүй сахижа ябаа һаань, мүнхэ тэнгэриһээ туһа, абарал, жаргал бууха». Чингис хаанай һүүлээр удааншье болонгүй, Жанжан Боорчо 76 наһандаа хада гэртээ харяа. Һүүлшын амин хүрэтэр Сэлэнгын эрье, урсахан гэрынь, ая гангын үнэр зүүдэндэнь үзэгдэхэ.